Ken Ken Ares ko mga idol. Hala, nakahabol. Sige na. Toto. Ay, last pa tato si Kono, Boss Kidok. Okay, nako na. LL Pesquera, followed by Ken Ken Ares ko. Racel Ibasita, search spot. Okay, Planas, ikaw-4, ikalima. Boss Kidok mga idol. Hala, tuwa na sila sa Kawayan Station. Tara, hala, nagginut-nutay.